Carissimi amici, il vostro cabarettista 'Mpari Apucu non poteva mancare all'ultimo giorno dell'anno. Beh, sono qui per farvi gli auguri di buon anno. L'anno 2017 è stato un anno bellissimo, credetemi, pieno di amore, di affetto, siete stati tantissimi a commentare tutto ciò che 'Mpari Apucu e la sua redazione ha fatto. Bene, adesso concludo augurandovi a tutti voi, a tutti i miei fans, a tutte le persone che mi conoscono, a tutte le persone che hanno dimostrato affetto nei miei confronti, auguro a tutti voi buon anno, ma che sia un anno pieno di amore, ma soprattutto un anno pieno di salute. Lasciatemi ringraziare naturalmente la mia famiglia, mia moglie che mi sta sempre vicino perché anche lei mi aiuta a fare il cabaret, mi scrive lei anche delle cose, ma soprattutto voglio ringraziare una persona, una persona grandiosa, la persona che ha creduto e crede ancora in me, e lui è il grande Gianfranco Villari. Grazie Ciccio, e auguro anche a te un buon 2018. Bene amici, adesso chiudo e ancora tanti e tanti auguri di buon anno a tutti voi. Ciao dal vostro cabarettista 'Mpari Apucu. Ciao, ciao, ciao.